Na sian sipadasan nami, ijon do sanina nami na sai padashon hata pasupasu, hata poda hubani nasiam ganupan tinading ni namboru on. Ai ma tong. Sebenarnya panorang hubani sanina nami, asa boi singkop, simpel, padat acara on, padasan nami ma. Ya, betul. Ya. Jadi, mauliate ma di hita. Ya, ya, ya. Jadi, ya, kami tulang. Biarlah namboru ini cukup usia, tapi kalau keluarga kita tetap ada. Jadi, profil ini belum. Pasti. Jadi, tulang, pos parman, tulang. Na paduahon. Arga do ni tuhor i. Iyo, terus mulak. Ndang boi manuhor be. Kalau boi manuhor. Bapak bunga masuk boi manuhor sada nai. Bapak bunga satu busa nai di mana? Berani ho, saudara. Saur ma nasiam ro saur matua, asa manumpak Tuhan Naibata. Ai ma tong. Ida Tuhan Naibata dikasih satu orang satu inoha. Amin. Amin. Lalu, aek di liang nangka, tabo dari paridian. Manang tu dia pe hamu manlangka, sai tong ma dapot parsaulian. Emma tutu. Boras ni parsinabang, diboan tu Jimata. Horas ma i tu haganupan nangkin nasiam na marpomparan, sai manumpak ma Tuhan Naibata. Emma tutu. Ia, i ma na songon hata pasupasu, poda hubani nasiam haganupan panagolan ni tinading ni namboru on. Jadi, dison adong do silua nami. Gabe tulang. Nami, pete pasahat nami, alai songon do homa i ma dongan sahundulan nami, i ma anggi nami santabi tulang nami. Gabe tulang. Na pupus ni Sinaga. Jadi santabi tu tulang. Ala kebetulan Purba Siborna parjolo. Jadi santabi jo. Jadi hami ma parjolo pasahathon. Adong do ibon hami na songon pamalas uhur, pamalas roha ni hamu, i ma tinading ni namboru on. Olo tulang. 18, hamu ma na mangatur. Tu dia parpeakna on hamu ma mangatur. Ate, amang. 18 ma ulos na sipata na tulang i. Pasahaton nami. Gabe tulang. Iya, i ma boi pasahat hami. Purba dope, Purba Siboro dope. Iya, holan Purba Siboro dope. Oh, Purba Siboro. Iya. Jadi, bah, langsung ma i pajalan aja, rap ma katai ma jo i ma. Sada tatar ma. Antong molo songon i, pasahat hami ma tulang nami Sinaga. Olo. Jadi, mauliate ma, hupasahat ma tu pomparan ni ompunta Toga Sinaga ni anggi nami. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di abangku, suang songon i nang anakku, ala sisada duka do hita, sisada pangadopan di pamoruonta. Au nian secara pribadi, sai inong do hudok dison. Ala semua kan selesai bunga. Gabe tulang. Jadi, alai sai dokkon imana do hulahulangku do bo, sahali imana. Alai sai inong do hudokkon. Jadi, mauliate ma di Tuhanta. Hami pe Sinaga na tinopot ni abang on, mandongani abang on do hami. Anggo sian ginjang, ompungku do hamu, Simarmata. Gabe tulang. Alai na mandongani abang ma hami nuaeng, alani hata ni abang do nuaeng na pasahaton nami. Gabe tulang. Adong do hami berdukacita. Pos roha nami, apul-apul ni Tuhan hamu sude, pomparan ni inang on. Di joloan ni ari on, sisada tahi hamu, sisada oloan di sihapudian ni inang on. Pos roha nami, pasu-pasu ni tulang Sinaga, ampehonon ni Tuhan tu hamu marlompit-lompit. Emma tutu. Tong pasahat ma tu abangku, patangkas ma abang. Hatanta, pasu-pasunta tu pamoruonta. Ima. Mauliate ma di pomparan nami. Ima boru, bere, ibebere, ate sude. Sada ma hita. Mauliate ma. Luluan bolon na saur matua. Nangkin dung sahat hami amangboru di pogu ni alamanmu di bagasmuna on, boan hami do boras pir. Asa pir ma pongki bahul-bahul na pansalongan, pir ma tondimuna, luju-luju ma nang angka pansalongan. Jadi, dope nuaeng di hami sian tulang Sinaga, Songon i ma nangkin di hahanami Purba. Jala nunga nangkin didok hatana, sada hata do hami dohot abang nami Purba. Gabe tulang gabe. Jadi sidohonon nami asa balga na tiang ni ruma, balga ma tiang ni sombor. Nunga gabe boru nami Ompung Kevin on, gabean ma hamu pomparanna. Asa pir ma pongki, bahulbahul ma pansalongan. Pir ma tondimuna, lujuluju ma angka pansamotan. Songon holong nami tu angka pomparan ni boru nami on. Sarupa do ulos nami dohot Purba. Godangna ima pomparan ni boru nami on lima. Parsanggoman ma sada tu pahompu anak, parsanggoman tu pahompu boru. Gabe tulang. Itu. Itu. Saluhutna bere, bere nami 10. Gabe. Itu kan? Berarti 17. Sada ma tu panuturi 12. Gabe tulang. Adalan di ulos. Dohot hami mangkatai hami dohot hahanami. Gabe. Las roha nami tulang. On i ma. Gabe. Parjolo ma hahanami Purba. Alai songon on. Songon on. Ala adong bere nami na so marhasohotan dope. Parpudi ma na dipasahat hami ulos tu bere nami ate. Gabe, gabe. Ini bere nami. Ate. Wah, kira-kira dia mau. Gabe. Amangboru. Sabar na ibaen ni hulahula saluhut nangkin. Jadi songon i ma. Open mangen. Pasahat hami tu abang nami Purba. Jadi, santabi tulang. Tu hita na di luar dope angka pinomparta Ompung Gambir, alana godang do boaboa ni tulang on ulos sesuai dengan konsep. Sudah bertambah. Di bagasan ma hita, atau nang hasahatan ni ulos on. Molo hubean hita surenta dope di belakang. Mulai ate. Na di luar. Di saluhut keluarga na adong dope di jolo ni jabu, masuk ma hu tonga ni bagas, asa tarsingkop annon hita manjalo pasupasu sian tulangta. Parhitean sian tulangta marhite sian Debata. Mauliate. Ia, pangkilan nami. Lupa hami nangkiningan. Ala mangulaki do tong i ma, apala mangalop boru Purba do isok muse sada. Gabe, gabe tulang. Jadi, sekalian ma on hatana, telepon do nangkiningan hami. Olo tulang. Hape tong putus, ndang huboto indi ho mate na telpon. Baen ma tulang, las roha nami tulang. Jadi las ma roha mate, nga ro be Purba dison. Gabe. Tuhan ma na manggohi pasupasu da. Gabe. Ma, pangkilan nami. Gabe. Jadi boha, parjolo ma hami. Parjolo ma tulang i Purba. Laho pasahathon sipasahatonmuna. Jadi hamu ma parjolo mangaturhon dison ate, saroha. Gabe tulang, gabe. Parmusik. Gabe, Amang. Ala sian Simalungun do hami, asa tangkas. I ma pangkilan nami na parjolo, adong dope di jabu tetap. I ma baen musikna, asa pasahat hami ulos pamalas uhur on. Baen parmusik. Parjolo ma manjalo ulos sian tulangta anak siangkangan. Opat hamu manguhit ma annon boru, dung i pahompu, dung i hita na keluarga besar. Na marhahamaranggi saluhutna. Horas, horas, horas. Horas ma dongan, horas. Alana adong dope apala bere nami na so dapot rongkap dope. Asa bere dua pasupasu ate. Boi dipasahat tulangna langsung dison. Pasahat ma tulang. Ya. Di sini aku yang megang. Oh, ikon rak mana? Gua mau doa. Ada itu. Kan iboto imana buka, bereng ha. Isi Edam. Kami tulang, pos mana? Beras tenger. Iya. Ayo, teman. Iya. Baen musik nama. Santaran tibu dapot sinongkat ni tondi. Olo. Mangkira sian na dao manjolo, sian na jonok. Kau yang betulin nanti salah kita. Kau yang nanti. Horas, Pak. Horas. Horas. Ya, horas. Horas. Wah, tulang. Jadi, kok besar kamu, tulang nami Purba. Mauliate ma tulang. Pasahat hami ma tu anggi nami na saundulan. Sinaga. Ate tulang, Sinaga ma jo. Pasahat hami ma tu tulang nami Sinaga. Oke ma, mauliate ma di haha nami Purba ate. Sada gondang do hita, mauliate ma. On pe nuaeng amang parmusik nami. Gabe, Bang, gabe. Gabe, mana di hami tulang? Bang, ada di hita. Oke. Kalau tulang tak? Marudut kan mana dia terus. Gabe tulang, songon nangkin i ma. Amang parmusik nami. Gabe, udah, Bang. Anak saur matua, sarupa do, malas umurna. Maka nami pun nangkin aja. Iya. Jangko nami, bos duto nai. Alang naung saur matua do ge. boru nami on. Asa haganupan pomparan ni boru nami on saur matua ma annon tu joloan. Ai ma tongon. Baen ma gondang na lagu saur matua i ma baen. Saur matua. Horas saur matua. Halo. Angka hula-hula i ma parjolo.